bunge ya Kitutu Chache South anena mono chinse moche jeko jogose che ward ya Kitutu Central nigo apamenyi betinse meche banyara koba abakwe murungania anena mono ogotarosi wa wepara ekorwa asamani katamna Windspark kuika Nyambera asabanyene gosabamenyi betinse meche banyaka ba wesokia na kobolia kobwatrana egati yo mwamsie we ward ya Kitutu Central omoske Duke na boigo omosike Anthony Kibagendi okubwatrana egati yo MCA bwe ward yo mosike Duke Nyarango na boigo mujumbe bwe bunge ya Kitutu Chache South omosike Anthony Kibagendi elikwana kibna epale yo ya Rosigwe omulikito Samiyenda na mange abamenyi bensemo ya Nyankongo eyigotoka ase ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nigo besokia litukolia lero na kwemurunganiria epara ekurwa Windspark gwekera Nyambera ase batebiro nigo etari gweteka kero imbura ya ture abagambi to bajorete batokonye epara ya Nyankongo Nyambera Windspark igo yasarikira ase myaka yonsi ere etanitie 5 emaro muchabe kirwa semeze asandons ingije tabekeria se pare bone gekorekana muri ya 1960 gose 1970 kurengana n'abamenyi bensemeyo nigo bateba buna obosombe nigo bwabiro bokon anemono ekero embure gotwana nigo egotumeka n'abantu bekingenjo ao ngosokiere cham kurwe town abantu banyamira libaba ka town center ebagwetera gatia basoke Windspark bagende Nyamira igo echam gotwakeani kabere abana be school no bara atato abana bagosome mtisimba menyeta separate serikali una ndunera tokwanyita byego sokino na matoke kuruma tokwanyita byego no tokuru tokwegere kuruna totumba pareye nongweta ga nongweta ojane pipi njiro moende pipi nigo bagoririe umujumbe amono mo MCA kwena kyabuna barosirie epareyo lyokonya asaba sombe bana njengura kinyora mogotorosarie para rosia sencherere ndongeri yase na fasire mogotorosarie mogokotire mugamba karoche nde okwana na abisi yo mujumbe nigo banekya epareyo nigere egatie chipara chiri chibekere ase budget ucha korosigwa ase ebungeyo na gosaba abananchi gotwara obotwereru epareyo man many roads chi started kidogo Chitara Rosibu, but lucky enough, these roads have been handed over, which has a contractor. Usually, when I call a post in Facebook, I highlight all the roads for last financial year, and that road is among the roads some of those roads will be charged or chair. Now, for example, Paragia Kiore, Embassy, Musojuma, Macheko, the Roga, Yamakutaro, Chigan, construction. Pada ya kisada tipo neronega so pare ya Nyambera nera tolo sawa ni chpaito baba need to be patient because in that yamane contractor so yesterday to kwanta mane contractor como te llega ne para ese njimbo ya video yake gra ya that road ila na kwa wote kona but sirena tsawe tachamu some of these roads especially county government roads na chindo chicho cha toleta liberera kuripoteria egetasini kya tembe no themugirango